Croeso nôl i'r sied gnifio ar gyfer pnawn, llawn dop o gystadlu. A'r gystadlu sy'n mynd rhagdi'r funud ydy'r rownd gyn derfynol i'r adran hun. Pimp Cymro ac un o Seland Newydd yn eu canol nhw. Robbie Herdman ar un, y Kiwi, Kieran Gillespie ar dau, Joshua Page ar tri, Dion Edwards o Betws Gwerfyl Goch ar pedwar, Llywelyn Williams, gŵr lleol ar pimp, ac Ash Jones, un arall o'r gogledd, yn ei fyna ar chwech. Ond y Kiwi, Kieran Gillespie, fos i bell ymlaen, dyn ni'n gweld o'r ddef yn un, ar drws dau, lawr ar ochr ola, a Robbie Herdman, y Cymro lleol, ar drws un, y ddau yma efo'i gilydd. I fewn ar Kiwi, am i bumed oen te, saith o Wyn Glenig i ddelio â nhw. Fewn ar Robbie Herdman, am i bumed oen. Be sy'n digwydd yn nes draw, Ash Jones, gath o'ch rhywbeth o drafferth efo'r oen cynta. Ddim yn setlo, ond wedi setlo bellach, ac yn cnifio'n rhwydd. Polsio hwnna, ac i fewn efo, am oen 3-5. Pwysig yn ymwneud ro'n nôl efo'r Kiwi a'r Cymro ar 1 a 2. Dipyn o'r nes fan hyn, ond y Kiwi sydd ar y blaen. Y bechgyn mas yr anewydd yn cnifio miloedd o wyn mewn tymor, mwy falle, mae'r Cymru. Ond nifer fawr o'r Cymru mae hefyd yn teithio ar draws y byd o Norwy, Ffrainc i'r Swistir ac y Selanewydd ac Australia ac yn cnifio wyn ar hyd y flwyddyn, felly digon o brofiad gan y Cymru. Ond y Kiwi sydd yn dangos y ffordd ar y funud, mae'n cychydig o drafferth ar dau ar y funud. Be sy'n digwydd yn y canol, Dion Edwards, mae wedi cael tymor arbennig, nifer fawr o rwndiau terfynol iddo fo, enillydd yn Llysfasu, ar ddefed nôl, dechrau mis Mehefin. Felly cedyn ni arni wan, 5 munud a hanner ar y cloc, Robbie Herdman fewn am oen rhif, 6, ond yn barod, Kieran Gillespie, dyn ni'n gweld wrth i ochr o, fyny'r gwfw ar oen 6, Josh Page, cyn enillydd yr adran ganolradd, mae o ar 3, yn dod lawr ochr ola, oen rhif 5, Dion Edwards allan efo 5 wrth i ochr o wedyn, Ash Jones fyny ar drws 6, mae o allan efo, Llywelyn Williams diwn y bachgen lleol, brysur yn y cefn, drwy'r wythnos yn tocio'r wyn ma'r gyfer y cystadlaethau. Wrth i ni weld o an, yn cnifio'r bol ma, flic i'r bol allan i helpu'r merched sydd wrth efo'r blaen. Yn dymain iddo fo, fyny'r gwrdd hwnna, gwnau rownd y glist, angen gofal efo'r clistiau, dipyn y gosb am gyffwrdd y clistiau, felly cadw'n glir o hynny i'r das. No, Anita, at y ddau geffil blaen, a drychwch ar Robbie Herdman tro yma, wedi dal fyny efo'r Kiwi, pwys i fo'r oen gorau ar ôl yn y gorlan. Robbie Herdman sy'n fewn gynta tro yma, i fewn efo, am oen saith. O, bach o drafferth gael hwnna lawr i'r cefn, dewn â hi, Kieran Gillespie, allan efo'i seithfed oen te. A Robbie Herdman wedi cael oen, oen neis i orffen, y bechgyn ma yn y gorlan yn helpu nhw allan. Mae nhw'n dewis o dethol, rhai'n licio'r oen gorau gynta, llai y waith ar ambell i oen neu gilydd, felly mae nhw'n dewis o dethol yn y dref mae'r cnifiwr yn gofyn am. A mae'n agos rhwng 1 a 2, y Cymro ar 1, a'r Kiwi ar 2, o, yr oen ar 1 yn cicio. Pwy sy'n mynd i droi am adre gynta? Mae'r ddwy'n cicio fe'i gilydd. Wel, wir, pwy sy'n mynd i fynd â hi? Mae'n agos iawn. Y Kiwi'n dwy'n y blaen tro yma. Lawr ar ochr ola mae'n dod, y botwm coch na fyd yn dod o diwedd i bethau, pwy sy'n mynd i wasgu fo gynta? Un neu dau, a'r Kiwi sy'n gwasgu o gynta. 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10 eiliad ar ôl y Kiwi. Dipyn o'r res yma na.